şekilde TV ünitemizde kurulmuş oldu. Gayet şık, güzel, harika bir efekt katıyor. Özellikle kış aylarında daha bir albenisi var. Psikolojik olarak rahatlama hissi olsun, böyle o sıcaklığı hissetme duygusu olsun, bir nebze de olsa yaşatabiliyor. Bakın canlı renkleri şu şekilde daha iyi görebiliriz. Sanki gerçekten kor bir alev varmışçasına bir görüntüye sahip.